Onu getir buraya, o da yesin. Onu getir. Onu getir anneciğim, o da yesin hadi. Bu yerine ya. Sana bunu vereyim. Ay sen ne haksızsın köpüş. Küçükken de fenaydın sen.
Şunu alayım. Dur şunu alayım da bunu annenize atayım. Piş, piş, piş. Ne kaçıyor benim? Arkamda dönüyor benim. O zaman neden? Seni seviyordu o yüzden. Ha öyle seviyorum.